Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Miriana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Yere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sega ni marautaka na iliuliu ni matanitu ena noda vanua o Voreqe Bainimarama na nona vakapolitikitaka na nona itukutuku mai Geneva ena macawa sa oti na iliuliu ni to ni veisaqa. Tukuna o Bainimarama ni veika e vakaraitaka o Rabuka e vakaraitaki ena malumalumu ni vakasama e tabaka ena mona livaliva. E dusia tiko ga na itovo ni nona rai vakailiuliu ni SODELPA ni sega ni rawata me vakayacora e dua na ka vinaka. Tabaka ena mona livaliva o Rabuka ka kaya ni o Bainimarama e vakaraitaka na itukutuku lasu, vakabibi ena nona vakatanitaka na dodonu ni tamata yadua ena 2006 ena gauna e taura kina na matanitu. Tukuna o Rabuka ni veika e laki tukuna o Bainimarama ki na matabose levu kei vuravura e dodonu me tukuna na veika dina. Ena veika e sauma lesu o Bainimarama ena nona sa okati o Viti ki na matabose ni Human Rights Council, e vakaraitaki kina na cakacaka levu e sa vakayacora na matanitu na Fiji First ka me na laveta cake kina na dodonu ni tamata yadua e Viti. E kaya ni totolo sara na veika e kaya o Rabuka ena nona dusia na veika e yaco ena 2006, ka duatani sara mai na vuaviri e vakaitavi kina o Rabuka ena 1987, ka ra vakasaurarataki kina na lewe ni vanua ena veitolo ni sala, era kucuvi na marama kei na kena volitaki na veikabani ni matanitu. E sa tarovi ena rara ni waqavuka levu mai Nadi na iliuliu ni to ni veisaqa o Sitiveni Rabuka ena mataka nikua. Vakabauti ni o Rabuka a dodonu me na gole ki Niusiladi ka me na laki tiko ena nona veibulu o Brigadier Ian Thorpe, e dua na komada taumada ena mataivalu ni Viti mai na 1979 ki na 1982. Ena nona vosa tiko ki na FBC News, e kaya o Rabuka ni leqa e yaco ena kena sega ga ni laveti na nona vakatatabu ni veilakoyaki. E kaya ena gauna e bokoci kina na nona kisi ena mataveilewai, e sega ni laveti na nona vakatatabu. Ena nona itukutuku o Rabuka era saga tiko na ivakalesilesi mai na tabana ni curu vanua me ra na ciqoma e dua na ivola mai na mataveilewai e Suva ka sa calata na waqavuka a dodonu me a vuka kina. Ia ena vica na aua sa oti e sa tukuna o Rabuka ni sa ciqoma na ivola ka sa na gole tiko ki Niusiladi ena siga ni mataka. Laurai ni levu na veivakatorocaketaki e sa yaco tiko mai na vualiku ni noda vanua. E laurai oqo ena kena sa levu na gaunisala vou, na kena tara na wavu vou, kei na kena vakadrodroi na wai ni gunu kei na livaliva vei ira na lewe ni vanua. Sa tiko tale ga na ivakatakilakila ni sa tubu tiko na veibisinisi era tiko mai ena vualiku. Sa vakaraitaka na matanitu ni sa na tekivu vagolei e levu na veivakatorocaketaki ki na vualiku me vaka ni sa tubu tale ga na iwiliwili ni lewe ni vanua. Ki na qito, sa kerekere tiko na turaga rogo ena buturara ni qito rakavi lewe vitu o Waisale Serevi vei keda na lewe ni vanua meda na tokona tiko ga na timi ni Viti se veitalia na veika eratou rawata. Ena nona vosa tiko vei ira na cauravou ni oti na qito mai Amerika, e kaya o Serevi ni levu na vosa ena tau, ia e sa kena gauna vei ira na cauravou mera na cakacaka vakaukauwa. Tukuna o Serevi ni dodonu vei ira na lewe ni vanua mera na solia tiko na nodra veitokoni baleta ni duatani na veika era dau lako curuma na cauravou. Sa vakanuinui vinaka tale ga o Serevi vei ira na cauravou ni ra na rawata na qaqa ena sotasota ni Vancouver Sevens ena mua ni macawa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dates, I always listen to Gold FM, only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.